কাইসা সাকলাইমু চিনি বালুরবন বিসি শানখোলা বিসি সোনারাম বিসি রামশঙ্কর বিসি শরৎ চৌধুরী বিসি তে পূর্ব সিমনা বিসি ni chini lukrok no kaisa koimung abungka mia nobarwati te kothor klaima bai chini o amchani lukrok belekena koi khoting baikha nok nukung pabaikha ke nogo tongmaya tabuk relief camp o tongo chini relief camp chondishora SB school akhalia chora higher secondary school sankhola SB school tei chini fario school tongo school bo jung relief camp khlaijaka o relief camp no chini jara nok pai thangnai rok ega nok baksa bufang khlaijaknai rok jotono no koyo nongni bumung rok ajagao thangei rinani bagui kai chini sonaram bisini ingkai jung akhalia chora high secondary school o bumung rok naharoi tongo tei chini sankhola bisini ingkai sankhola SB school o ramshongkor ni ingkai chondishora school o tei balurbon ni ingkai jung farini goyamoni English medium JB school ajagao jung bumung rok naharoi tongo joto lukurok no asep nahanani bagui koijao norokno jung ajagao chanani ব্যবস্থা tei medical facilities borinai tei je nukung pajaknai bongno jung government ni hoite jung ajagao tin painani ব্যবস্থা bo jung khlaijaknai jotono hambai norok o sepno nahajabai dihini ang jotono koyo Khulungkha ang Rumi Mura Singh hastini joto khaganang lukurangno buisho tai goria terno rogoi khakaham tai khapurmaya faru norongni bagoi tubui phaiga Sharna Akshay offer o offer chengi rujakha 22nd April ni simi 3rd May jora Sharna Kamal Jewelers hastini joto lukurangni bagoi kaisa koptoma kaham tubui phaiga abongkha Sharna Kamal Jewelers norongni muchungtui chajaktui lightweight ni kabangma rangsangni manik tubui phaiga offer o tongnai 25% off rangsangni making charges so te diamond o tongnai 100% off diamond ni making charges so tebo tongnai diamond paithani o bumper lucky draw aro tinta diamond ni ring te diamond ni exhibition bo tongnai Akshay Tritiya ni bagoi joto lukurangno phaina bagai kobok jao hambai